สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้เรียนในเกม Unheard ในพาร์ทที่5กันแล้วนะครับอาจจะเป็นคดีสุดท้ายแล้วก็เป็นได้นะครับผมซึ่งเจ๊แกบอกว่านี่เป็นงานจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงขนาดไหนนะครับแต่ตอนนี้พูดตามตรงนะครับว่าแม่ทำขนมอยู่ข้างนอกครับไม่รู้เสียงเครื่องตีอะไรจะเข้าหรือเปล่าเนอะ ถ้าเข้าก็โอเคขอโทษแล้วกันนะครับผมพอดีผมอยากเล่นนะโอเคเราไขคดีกันต่อเลยโอ้โหหลายห้องเช่นเคย4 เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นในอดีตทีนี้เราอยากให้คุณใช้ระบบนี้ให้ไขคดีที่ยังไม่ได้ถูกแก้นี่ก็เหตุระเบิดอีกแล้วอยู่ในโอ้โหอยู่ในโรงพยาบาลจะว่าไงดี peculiar A number of agents have already attempted to solve it. None of them succeeded. มีคนพยายามไขคดีแล้วแต่ไม่มีใครทำสำเร็จเลยทุกอย่างมันซับซ้อนโอ้โหคนอย่างเยอะแล้วก็ถ้าอันนี้คือเหตุการณ์จริงใช่ไหมนี่ก็ฟังแปลกๆน่าจะเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าถูกบันทึกไว้ในเร็วๆนี้อย่างไรก็ตามครับเรามีชื่อทั้งหมดมีเอลวิล่าเหรอโทนี่นะครับแม็กเมอร์ฟี่ออสการ์มิสเตอร์ไดเรคเตอร์เจนนิเฟอร์เรย์จอร์จมาเอสโตรอีกแล้วเหรอชื่อซ้ำปะเนี่ยแล้วก็เนลไลหรือเนลลี่นะครับสปูนจอนเอมิลี่ว่ะเอมิลี่นะครับแล้วก็เจมส์แล้วก็เคลป์คำถามก็คือใครเป็นคนที่มีอาการป่วยทางใครเป็นผู้ป่วยทางจิตของตัวจริงแล้วก็ใครคือโกสต์โอเคคือบางทีเนี่ยไอ้คำตอบตรงเนี้ยเขาอาจจะไอ้นี่ก็ได้เขาอาจจะให้เราตอบไปแค่รอบเดียวก็ได้นะครับเพราะงั้นเราจะเริ่มฟังกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยอันนี้คือโรงพยาบาลนะครับแต่ละห้องอันนี้ห้องผู้ป่วยเนอะแล้วก็อันนั้นมันก็โรงพยาบาลทางจิตโอเคฟังเลย Hello, welcome in officers. How can I help you? I heard your siren. I'm Elvira. This is my partner. เอลไวรานี่คู่หูฉัน Are you in charge here? คุณคุมที่นี่เหรอใช่ครับผมคุมหน่วยงานนี่อยู่ยังเด็กอยู่เลยเนี่ยเราเกี่ยวกับเรื่องนั้น It's a minor incident. Not that big of a deal, really. Not that big of a deal. ไม่ใช่เรื่องใหญ่เหรอ It's a mental institution. Some of our patients are highly agitated, and a few, from time to time, attempt to escape. This one happened to be successful. ผู้ป่วยหลบหนีเหรอ We have people out searching, but often the patients return on their own volition after a day or two. How did it happen? This time, I mean. เป็นได้ไงมันเกิดขึ้นได้ไง Right. We were having a therapy session when the patient suddenly picked up an ashtray and hit me on the head, then jumped out the window. Your head seems fine to me. Oh, it wasn't a heavy blow, and in this profession you must be prepared for this. เอาอะไรแทงหัวกันไม่รู้แล้วคนไข้ก็หนีไปกระโดดออกหน้าต่างไปแทงหัวกันน่าจะตีหัวกันมากกว่า This situation is very embarrassing. มันค่อนข้างน่าอายนะครับ You might not have called us, but someone did. แต่มีคนโทรหาตำรวจอย่างเรานะเห็นว่ามีผู้ป่วยหลบหนีเราเลยมาสำรวจอยู่เนี่ยพาเราเข้าไปเราคงต้องสอบสวนกันหน่อย Where are the patients? พวกผู้ป่วยอยู่ไหน Just show us the way and we can conduct the investigation. นำทางเราไปจะได้เริ่มสืบได้ Well, if you insist. ถ้าคุณยืนยันขนาดนั้นทางนี้เลยครับ หน้าต่างนี่นี่แหละครับที่คนไข้ที่หนีไป I need to see this patient's file. You mean patient number 68? คุณหมายถึงผู้ป่วยหมายเลข68 I've spent so much time with everyone here. ผมใช้เวลากับหลายคนที่นี่ Hold up. Why is this gate open? Hold up ผมไม่ได้ปิดเฟซเหรอเนี่ยขอโทษ ผมไม่ได้ปิดเฟซโทษ
โอเคต่อ No wonder you're trying to cover up how easy it is to slip out of here. All the doors are unlocked. Unlocked? Ah, yeah, that was me. เอาผมเองอะ Apologize. ประตูไม่ได้โดนล็อกสักห้องเลย Such a hurry to greet you earlier. ตอนนั้นผมรีบมากที่จะมาถึงในพื้นที่ Don't worry. แต่ไม่ต้องห่วง I've been here the whole time. ผมอยู่นี่ตลอด I can assure you that no one else escaped. ผมยืนยันให้คุณได้ว่าจะไม่มีใครหนีเพิ่มงั้นก็เข้าไปข้างใน This is our day room. As you can see, อย่างที่คุณเห็น all our patients are quite well cared for. ทุกคนอยู่กันเงียบ Nice decor in board games doesn't change the fact that they're still stuck in a mental facility. Hey, new arrivals. ๆเฮ้ย คนมาใหม่ Clothes and toiletries. Huh? Who are you? None of your concern. Pick your seat and sit down. I don't want any trouble. Who's this guy? ไอ้หมอนี่ใคร Patient number 27 has a non-bizarre grandiose delusional disorder. He thinks he's a caregiver here. The hospital is short-handed, so we usually leave him be. Saves us from having to hire more help. หมอนี่มีอาการป่วยทางจิตแล้วก็เลยปล่อยๆไป What's she doing? Watching TV. But the TV isn't even on. ดูทีวีแต่ทีวีไม่ได้เปิด Patient 42 suffers from severe social anxiety that manifests as selective mutism. She talks to no one. Neither of these two are going to be any help. Let's split up and canvass the rest of the สองคนที่ place. มาช่วยอะไรไม่ได้นะ Check the room over there, would you? On it. ได้ ยังร้องอยู่เลยอ่ะ For yourself, I ain't a lunatic. But you are! I told you I ain't! What's going on here? Are you okay? It was my older brother. He has mental problems. Shut up! I'm as sane as ever! You're the crazy one! I'm crazy? Sorry, officer. I was talking to my brother. ผมคุยกับน้องชายอยู่ Ma'am, mind if I ask what you're in here for? I'm a reporter. Before you got sick, you mean? I actually did want to know what it was that got you committed. Are you a police officer? Yeah. Then will you believe the things I'm about to tell you? Depends. Let me hear 'em first. I'm a reporter. A few months ago, I received a tip saying this hospital was conducting some kind of clandestine experiments on its patients. I disguised ในโรงพยาบาล myself ท and ด checked ลอง into กับผู้ป่วย investigate. I've collected all the คนนี้ information เขาบอก I ว่าตัวเอง need, เป็นนัก but ข่าว now I can't prove I wasn't sick in the first place, or that I've recovered. ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่ได้ป่วยแต่ No แร way ก to publish my findings. What exactly have you found? แล้วคุณเจออะไร Here, they use a treatment method on their patients called TAT, TAT. apperception test. But it's not the TAT most people know today. Rather, they use the prototype used back during World War II. Basically, it brainwashes people. After the test, patients' memories will be completely erased, and they're conditioned as well. They're programmed to respond to certain sounds, after which they'll follow any command. The hospital then goes on to claim they've been cured, but the truth is, they're nothing more than soulless robots. Tell me, นั่นแหละจับคนมาทดลอง if you were a patient, would you want to ถ้าคุณเป็น be ผู้ป่วย cured ที่นี่ that way? คุณอยาก You ถูกรักษาแบบนั้นเหรอ absolutely got to get me out of here. คุณต้องพาฉันออกไปจากที่นี่ I have to expose them. ฉันต้องรีบ Check เปิด my โปงพวกมัน notes. I've got all the evidence right here. นี่มีหลัก I ฐาน gotta say, that sounds more like a sci-fi flick than reality. ฟังดูเหมือนเป็นเรื่อง Alright, เหนือจริง let me เกินไป see หน่อย your notes. แต่ขอดูหน่อย Wow, don't skimp on details, do you? โอ้โห มี Let me ask you something else. ขอถามอะไรหน่อย You ever notice any patients in here who seem like they don't belong? Like they're faking their illness? มีคนที่เหมือนไม่ได้อยู่ในที่นี่เลยไหมไม่ใช่ And besides you? นอกจากเธอแหละที่ไม่ใช่ผู้ป่วยที่นี่ From what I've seen, จาก at ที่ฉัน least เห็น 44% of the patients here are actually sane, but they've been committed regardless. Makes me think this hospital's next step is to experiment on normal people. That's quite the theory. What about him, huh? Seems pretty legit. Schizophrenia, maybe. He's sick, but it's not schizophrenia. เขา You ป่วย made a mistake any layman would make. What he has is called dissociative identity disorder. That's where you have multiple personalities. In his เขามี case, นี่ too. Huge difference เขาเรียกอันนี้ between that DID and ป่ะหรือ schizophrenia. DI อะไรสักอย่างจำไม่ได้ที่มีหลายบุคลิกคนเนี้ย I see. That I'll have to remember. Wait just a second. Đeo Aren't bắt you mình. getting me out of here? คุณต้องพาฉันออกไป Wait, I can't.
คงทำไม่ At ได้ least, not yet. ยังทำไม่ได้ I'll come back once our investigation ฉัน wraps จะกลับ up. มาเมื่อเราสำรวจเรียบร้อยแล้ว You don't believe me either. คุณก็ไม่เชื่อฉันเหมือนกัน Big of an issue to Are you begin with. done, Tony? คุยกันจบหรือยังโทนี่ Why is this room locked? That is the คนนี้โทนี่เหรอ seclusion room. Open it. เปิดสิ I would strongly advise against ผม Anybody in there? บอกว่าอย่าเปิดเลยดีกว่า You get in here, you cocksucker! I'm gonna kill ya! I'm gonna kill all of ya! I must warn you. This ผม patient might be dangerous. คือผู้ป่วยคนนี้เขาอันตราย Suffers นะครับ from episodes of acute mania and violent psychosis. I told you to open this ฉัน door. บอกให้เปิด Just ประตู do it. นี้ All เดี๋ยวนี้ right, all right. ก็ได้ Give me a second. ก็ได้ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง Find the key. ผมต้องไปหากุญแจ Which one was it again? This one? No. อันนี้เหรอ Not this ดอก one. นี้ไม่ใช่ This will only take a second. I ใช้เวลา assure แป๊บ you. เดียว Ah, here it is. อ้าวนี่ไง Great. Open it up. สวย เปิด I'll just wait. ผมไปนะ Fuck are you? มึงเป็นใคร Straight up bash your fucking brains in! All right. I'm gonna need you to calm down, อย่าให้ sir. คุณใจเย็น Get that fucking doc away from me, you hear? มึง He ดิมึง fucked me up! โอ้ I can't think straight. everything I'm is gonna fucked slit his fucking throat, you hear that, huh, Doc? Huh? I'm gonna fucking murder you! Tell the doctor he can leave, Elvira. From here, you can leave now. I'm not sure how interviewing someone คุณ like ไป him ได้ will แล้ว help, but you're the police. แต่คุณไม่ตำรวจ Just be careful. ระวังตัวด้วยแล้วกันครับ He's gone. เข้าไปแล้ว It's safe to talk now. คุยได้แล้ว Damn, Tony, my man! Look at you in uniform. Could have fooled โอ้ even โห ดู me. โทนี่สิ Keep your voice down. เบา Noah, I could say the same about you. You almost gave me a scare with all that crazy talk. ๆ โอ้โห What's it called again? Rabies, idiot. Elva? โอ้เรบี้เหรอเรเนลลี่เหรอ Ira. Nah. Charming as always. น่า I จะเนล say. ลี่ Jokes aside, what have you found? There's a whole lot of people out there that have got their eyes on Ghost's secret stash. You look around at all? อืม Not much. เขามาตามหา I already โกส talked กัน to แหละ two ไอ้ patients. พวกตำรวจเนี่ยสองคน Crazy เนี่ย guy called Mr. Director and some thief. Gotta say, they both seem totally fucked up, to put it mildly. What about you? Who did you talk to? Just some delusional reporter. Oh, and a schizophrenic called Silver Spoon. Just like you said, though, both 100% loony. Guess we're on the same. ซิลเวอร์สปูนน่าจะเป็นคนที่มีอาการป่วยที่น่าจะนั่งตรงนี้ แต่เดี๋ยวค่อยติ๊ก Page then. Wait, so you haven't found anything yet? สรุปมันไม่เจอ So เลยเหร why'd อ you call us up here? แล้วเรียกพวกเรามาทำไม I didn't see him. ฉันมองไม่เห็น ฉันไม่เห็นตัวเขา I know where to find him. แต่ฉันรู้ว่าฉันจะหาเขาได้ยังไง How so? ยังไงล่ะ Process of elimination. At first, I didn't know what to do. No one seemed to be faking it. But then ดูไม่มีใครเฟกการป่วยทางจิตนี่เลย Number 4, at the end of this very hallway. Never seen it unlocked, but I know someone's inside. 'Cause the caregiver ในห้องที่ 4 มีใครอยู่แน่ๆ แต่ฉันไม่เคยเห็นมันถูกเปิดเลย So, I played the manic card and I beat up a doctor named George, which got me thrown in here. ฉันก็ไปกระทืบหมอที่จอร์จแล้วฉันก็เลยโดนขังอยู่ในนี้ Privacy of right next door. And if all the other patients are legit crazy, whoever's in that room is Ghost. I mean, the logic. ใครก็ตามที่อยู่ในห้องนั้นก็คือโกส Well, look at you, Sherlock McMurphy. โอ้ All โห right, เชอร์ล็อก time to see who's behind door number 4. งั้นมา Get ดู the กัน key ว่า from the doctor, Elvira. ใครอยู่หลัง เดี๋ยว Something doesn't add up. มีเรื่องไม่ make sense What about the escaped patient? แล้วไอ้คนไข้ที่หนี Patient ไปอ่ะ number 68. คนไข้หมายเลข68นั่นใช่โกสไหม ไม่ Think about it. ลองคิดสิ Why would Ghost want to get out? ทำไมโกสต้องออกไปด้วย He got himself committed on purpose, remember? เขาเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในนี้เองจำได้ไหม Money and his life. He knows he's a dead man if he gets out. ก็รู้นี่ว่าถ้าเขาออกไปเขาตาย Okay. โอเค I'll get the key. งั้นเดี๋ยวไปเอากุญแจ Hey, I got a question. ไม่ใช่มีคำถาม Excuse me, Doc. I need ขออนุ you ญาต to turn หมอ over the key to room 4. ฉันต้องการห้องสี่ Who
Who are you? ฮะคุณเป็นใคร How did you get in? คุณเข้ามาได้ไง I'm a police officer. ฉันเป็นตำรวจ We're here to investigate a case. เรามาที่นี่เพื่อสำรวจ Police? ตำรวจ Who let you in? ใครให้คุณเข้ามา Search warrant? Of course I do. It's right in here. เอ้างง Right there. Just on that table over there. Ah! โอ้ Hey, why'd you knock out George? What did he do? Was Why you knock out George แปลว่าคนนี้ก็คือจอร์จ been the way. Wanted to see our search warrant. See if he's got the key on him. Here. Found them. Tony and I'll check out room 4. You clean this up. On it. Which one's the key to room 4? Hell if I know. Maybe one of the bigger ones? ห้องเปล่าแล้วเนี่ย Anybody in here? มีใครอยู่ไหมครับ เดี๋ยวอย่า Come on out already. What? ออกมาได้แล้ว What? ฮะ ว่างเปล่า All Escape done them? back there. What's going on here? เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย Don't tell me our ghost made like a ghost. จะบอกนะว่าโกสเป็นผีจริง Make any sense? ไม่เห็นเข้าใจเลย This room's at the very end of the hall. ห้องนี้มันอยู่สุด He'd ทาง have เดิน to go by my room to get out. มันต้องออกทางห้องฉันสิถึงมันจะออกได้ Walk on that door this whole damn time. Hell, ให้ตายเถอะ attention during that whole crazy act earlier. No, man. Something's not right. เดี๋ยวบางอย่างไม่ถูก Look at ต้อง the dust on the floor. Gotta ดู be at ฝุ่น least สิ an inch thick. ต้องมีอะไร The แน่ only sets of footprints in here are yours and mine. No one's been in here for a long time. ไม่มีใครอยู่ในนี้มาตั้งนานแล้วรอยฝุ่นเนี่ย Be damned. ชิป There's หาย no way in hell I was wrong. แต่ไม่มีทางที่ฉันจะคิดผิดสิ Check again. เดี๋ยวไปเช็คอีก No one under the bed. ไม่มีใครอยู่ใต้เตียง What about this big chest here? แล้วอันนี้ล่ะ You don't think he hid the money in it, do you? คงไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ใช่ไหม Chest. กล่องเหรอ Wait, don't touch it. เดี๋ยวอย่าตัด What the? What? A trap!กับดัก Fucker played us like a fiddle. โอ้โห Knows we're here. We มัน need รู้ว่าเราอยู่นี่ to pull out. เราต้องถอย I thought fiddlers stuck to roofs nowadays. โอ้โห You know, I'd much prefer you use that mental energy to get us the hell out of here. Oh yeah, because I can just waltz out of here looking like this. All we need is a little info. Tony, arrest him. We'll escort him right out of the building. Huh. Good idea. Arrest? That's much. We've got our man. Let's take precinct. You got the wrong guy. Move it. I'm sick, Now I I can tell move. you. Quick. Emily? Can't do this to me. อุ้ยเอานี่ไงเหตุระเบิดอีกแล้วครับ โอเคเมื่อกี้ได้ยินชื่อเอมิลี่ด้วย เอมิลี่เหรอ จอร์จไม่ใช่คนอันนี้ด้วย เนลลี่อยู่ในนี้ตลอดนะครับ จอร์จอยู่นี่ โอเคงั้นโถงไม่มี ในห้องนี้มีอยู่2 คน โอเคเราดู2 ห้องนี้ก่อนแล้วกันเนอะเอ้ยห้องนี้ก่อน มา โอ้โหยังทำเพลงอยู่ เมื่อกี้ผมจะทักว่าอะไรนะ ใช่เหมือนกับว่าเอเวล่ากับโทนี่เขามาตามคนเนาะซึ่งเนลลี่เนี่ยน่าจะชื่อน่าจะเนลลี่แต่ถ้าผมฟังไม่ผิดนะครับเขาเป็นสายในมาอยู่แล้วว่าเราจะตามหาโกสที่มันโกสน่าจะเป็นคนร้ายวางแผนระเบิดเนี่ยแหละแล้วมันก็แกล้งเขาเรียกว่าอะไรนะแกล้งทำมีอาการป่วยทางจิตเพื่อใช้โรงพยาบาลเป็นแหล่งกบดานใช่ไหมงั้นจะดูห้องนี้ก่อนfast forward นะไม่มีอ่ะ Ford's still stuck in a mental facility. มีใครออกมา มีใครออกมาด้วยเดี๋ยวนี่ James? เจมส์ You
from the gate. Get ไปไกลๆต้นเตนไอ้นี่ชื่อเจมส์ซื้อ your ass back to the day room. For crying out loud! น่ะโดนไล่ Hey, I just. เฮ้ย Where do you think you're going? คิดว่ามึงจะไปไหน What the hell's going on? เกิดอะไรขึ้น Why were the police here? ทำไมตำรวจอยู่นี่ Control. I was just playing along with Mr. Director and the other crackpots, right? Figured if we really did take over the hospital, it'd be much easier to look for Ghost. No way it's a coincidence. You notice anything off about those cops? Well, they were definitely looking for someone. That much was มันมาหาใครสักคนแน่ But the way they were interrogating every single patient makes me think they're after Ghost, too. ๆมันน่าจะตามหาโกสเหมือนกัน Authorities suddenly be searching for him. Until we got that tip, everyone thought he was dead. ก่อนเราจะเจอเบาะแสทุกคนเขาตายหมดแล้วนะเข้าใจว่าทุกคนโกสเข้าใจว่าโกสตายหมดแล้ว Haven't locked down Ghost yet, but I did find his plan B. Plan B? Pure coincidence, actually. The TV remote went missing, see? And the button on the TV doesn't work either. It got me curious, so one day I volunteered to cover Ray's night shift. After everyone left the room, I opened the TV set. Guess what I found? นี่แหละที่ฉันเจอ Bingo! ระเบิด Anyone turns that thing on, it'll explode. ถ้าฉัน I bet เปิด that's ขึ้นมามันก็ probably ตู้ why he took the remote. That's further proof it was Ghost who blew up the police station. To kill his crew and fake his own death. But why would he plant another one in the same place he's hiding? That's why I said it must be his plan B. Sure, the hospital's been a safe place to lay low, but someone clearly knows he's still alive. Otherwise, they wouldn't have put a bounty on his head and we wouldn't be in here. Ghost probably planted the bomb for just such an occasion as this. He can blow the place sky high and vanish into the wind again. Poof! Sounds right up his alley. Anyone who sees his face dies. Not this เหมือน time. ในเรเว่นเลยวะ Check this out. What the hell is that thing? Looks like some kind of sci-fi gizmo. It's a microcontroller infrared scrambler. Got it from Wow. a catalog for $29.95. Batteries not included. I don't get it. ขายของเฉ This ย is my plan B. นี่แหละ When แผน Ghost B tries ของ to ฉัน blow this whole place to smithereens, this thing will jam the signal from the remote. The TV won't go boom, and we grab whoever's holding the clicker. Now that's smart. Then all we have to do is cuff him and collect our reward before the cops swoop in and steal all the credit. Huh? ฮะ Is that the alarm? อันนั้นอะลามดัง Hell, I didn't even know this hospital had อะไร an วะเนี่ย alarm ไม่เห็นรู้ system. เลยว่า Stupid โรงพยาบาลมีอะลามด้วย They probably triggered the trap that Ghost set up. Fuck. บาง Must ที have worked down the drain. มันคงไปเจอกับดักที่โกสวางไว้ เอาไงดี Ghost is gonna have to make a move now. Ghost ต้องเคลื่อนไหวแล้ว let's go แน่ nab the son of a bitch. เพราะงั้น All right, เราไปตามดู I'll กัน follow your lead. ได้ The ตามไป day เลย room is the เอ้ย best นำไปเลย place to start. He ain't in the library or the exam rooms, so he'll have to come through there before he can escape. เขาต้องผ่านที่นี่ก่อนถึงเขาจะหนีไปได้ On before you can watch it. There's this thing What's called that a you're remote. holding, อะไร Emily? วะน่ะ Stop! อย่าเอมิลี่เอมิลี่เหรอเท่ากับเอมิลี่อยู่แถวนี้เหรอเอมิลี่ชื่อผู้หญิงใช่คนที่ทำเพลงหรือเปล่าแต่ว่ามีคนมาคุยกับถ้าอยู่ห้องนี้ต่อใช่ไหมโอเคสักตรงนี้อันนี้เอมิลี่ก็ยังคุยอยู่แล้วก็อันนี้เจมออกไปซุบซิบอันนี้ตำรวจลากจอร์จไปแล้วก็อะลามดังปึ๊บมีใครไม่รู้ออกมา Hey, Emily, you gotta turn that thing on before you. เอมิลี่น่าคนนี้แหละน่าจะเอมิลี่เธอต้องเปิดสิ่งอะไรสักอย่างก่อนถึง Watch it. There's this thing called a You're remote. holding, Emily. Don't do this to me! เนี่ยเขาโวยวายกันใหญ่เลยโอเคงั้นทีนี้ไอห้องอันนี้ก็โอ้โหเดินทะลุได้ทะลุถึงกันโอเคข้างหน้ามีใครอีกไหม
ตั้งแต่แรกไม่มีตั้งแต่แรกไม่มีห้องนี้ล่ะห้องนี้เหมือนห้องทดลองเลยอะห้องนี้ก็ไม่มีอะไรจอร์จเนี่ยจอร์จคุยกับใครโอ้ตั้งแต่แรกเลยนี่หว่าทำไมถึงอยากให้ผมมาเจอคุณที่นี่ล่ะจอร์จมาเอสโตรเครื่องบินผ่านว่ะท่านผู้ชมขอโทษ Yes, I was hoping you could evaluate a painting for me. You've come to the right person. Not to boast, but a piece's price can increase considerably if I say good things about it. Of course, of course. Please, sit. The picture's right here. If you could just take a look. What is this? This isn't artwork. This is a map? Indulge me if you would, and listen to the music. Anything?อะไรวันนี้มันให้เราฟัง There is something. มันมีอะไรบางอย่างคือจอร์จเขาให้มาเอสโตมาประมูลรูปมาประเมินราคารูปภาพให้แล้วก็เปิดเพลงอัดI see it now. ผมเข้าใจแล้ว Tell me. บอกมา What do you see? คุณเห็นอะไร I see ผมเห็น an interrogation การสอบสวน inside a police station. ใน Who are the police interrogating? ใครคือตำรวจที่สอบสวนอยู่ Oh, wait. เดี๋ยว Yes. ใช่ I know this voice. ผมรู้ Silver Spoon? Silver What Spoon are they questioning Silver Spoon about? เขาถาม Silver Spoon เรื่องอะไร Something about เกี่ยวกับ drugs. เรื่องยา Yes. ใช่ I remember Silver Spoon จำได้แล้ว mentioning this before. Silver Spoon คือพูดเรื่องนี้มาก่อน Let's เยี่ยม move on to the next picture. งั้นไปที่ภาพต่อไป Another one? มีอีกเหรอ What about the painting you said I was here to evaluate? แล้วไหนรูปภาพที่ให้มาประมวลน่ะ What are you doing to me? นี่คุณทำอะไรกับผม It's just ไม่ a ต้องห่วง small test. แค่การทดสอบ One more picture, อีกรูป and we're done. เราจะได้จบกัน Another map? แผนที่อีกแล้วเหรอ Recognize this place. คุณจำที่นี่ได้ It looks familiar. คุณนะ Yes, I know. ใช่ An art gallery. อาร์ตแกลเลอรี่ Describe the art gallery for me. ไหนลองพูดมาสิ Crowded. An exhibition will start soon. ตอนนั้นงานกำลังจะเริ่ม เดี๋ยวนะ An empty frame? มันเป็นเฟรมเปล่าเหรอทำไมล่ะ Exactly. ใช่ Why is that? ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น Give me just a moment. ขอเวลาผมแป๊บหนึ่ง No, ไม่ it can't be that either. เป็นไปไม่ได้ But then, who took it? The real painting. แต่จากนั้นก็มีคนเอารูปจริงไป It's fine. Take your time. ไม่เป็นไร ใช้เวลาเต็มที่เฮ้ยมันเหมือนทดลองเราเลยนะเนี่ยเหมือนตอนเราเจอเลยอ่ะคือเนี่ยมาเอสโตใช่คนเดียวกันกับที่เราเจอในคดีที่เราแล้วไหม Nice to see you again. โอ้ดีใจที่ได้เจอกันอีก And Ms. Reeves is here too. อ้าวคุณรีฟก็อยู่นี่ด้วย The painting was stolen. รูปภาพถูกขโมยไป Someone stole my painting. มีคนขโมยรูปผมไป That's not it. ไม่ใช่ I had my own painting stolen. It was part of my exhibition. I spent so much time and effort on my painting. ผมใช้เวลาไปงานมากกับรูปพวกนี้ Someone steal it. จะมีใครหน้าไหนมาขโมยไปได้ยังไง My plan. Yes, the painting was retrieved in the end too. The lost art returned. ใช่เหมือนในคดีนั้นเลย
ที่เราไขไปครับ I'm afraid your symptoms haven't improved. What are you talking เดี๋ยว about? คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย Didn't you ask me to evaluate paintings? ไหนบอกให้มาประเมินรูปภาพให้ไม่ใช่เหรอ This was an ใช่ evaluation, except it was a psychiatric one. We call it the thematic apperception test. What? A psychiatric evaluation? Yes. ทดสอบอะไรไม่รู้เว้ย tailor-made for your ฟังไม่ออก symptoms. I also use role-play therapy to supplement the effects. Unfortunately, the results are far from promising. What's wrong with me exactly? We used images to hypnotize you, allowing you to see and hear things from your past. When you saw an interrogation, you could remember the stories Silver Spoon told you. The problem is, ปัญหาก็ when คือ you saw the image reflecting yourself, you weren't able to differentiate between delusion and reality. You sank คุณ further แยกไม่ออก and ระหว่างความ further จริงกับ into ภาพ your ลวงตา own fantasy story, allowing you to escape from the bleakness of your own reality. You staged the whole theft. Quite a coincidence, and a little too convenient, don't you think? George! Doctor! What you said... I don't quite understand. ผมไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ต้องห่วง You know everything you need to know. คุณรู้ในสิ่งที่คุณต้องรู้ Answer me one question. ทีนี้ตอบคำถามมา Who are you? คุณเป็นใคร I'm Zimma... No. No, I'm... ไม่ผม Patient number 29. ผู้ป่วยหมายเลข 29 ใช่ There you go. ถูกต้อง Perfect. สวย Now, just ทีนี้ make sure you keep taking your medication on time. And trust me, มันสะกดจิต you เนี่ย will get better. All right. แล้วคุณจะดีขึ้น มันสะกดจิตนะเนี่ย มันเข้าข่ายแบบสะกดจิตแต่เปิด อ้าว Patient 29 shows little improvement. If anything, his symptoms may be worsening. For situations with which he has an anecdotal connection, he is able to discern the projected narrative from reality. But in cases where he has direct experience, his ability to distinguish between the two is severely blurred. Prognosis remains guarded. I strongly recommend continued treatment with antipsychotic medications, as well as TAT and role-playing therapy to see if conditions improve. Then we should schedule him for a full reassessment in 6 weeks' time. แล้วหมอจอร์จก็ออกไปเจอกับมาเอสโตหลับยาว มาเอสโตหลับยาว Why is it you wanted me to งั้น meet you here, George? ห้องนี้มีใครอยู่ไหม ไม่มีเหรอ โอเคห้องนี้เหมือนจะไม่มีใครอยู่ ห้องนี้ก็มีไม่ได้อยู่แค่นั้น ห้องล่างไม่มีใครอยู่ ห้องนี้อ่ะ Also, something about, you know, how the doctors are all actors. And เนี่ย we're คนเนี่ย really... น่าจะสปูน He told us not to tell anyone, didn't he? Whatever. I don't even want to know. ฉันไม่อยากรู้ ขอไหม Nellie. Nellie. What you writing, huh? What's going on outside? อ๋อคนนี้เนล I heard ลี่ a เหรอ bunch of people talking, but then it went quiet. That was Mr. Director telling us about the test. He said we gotta take over the hospital so we can put a stop to it. คนนี้เนลลี่งั้นอีกคนใครวะ ชิบหายแล้ว ฟังไม่ออก Doctors are all actors, and we're really... Shut up! เมอร์ฟี่เหรอ Told us not to tell anyone, didn't he? Whatever. ลองดู I don't even ลอง want แปะ to know. ลองแปะแม็กเมอร์ฟี่ไปก่อน Look, มันอี้เหมือนกัน upset her. It's all your fault. I told you to shut up! Hey, Nellie, don't be mad. What you writing? Seriously. You wouldn't understand even if I told you. I know what she's writing. Oh, yeah? And how the hell will you know, huh? You ain't her. Well, you ain't me either. How do you know I don't know? Exactly. I ain't you, so I don't know if you know or not. But you certainly ain't her, so you don't know squat, you big ignoramus. It's the spoon. Oh, so you finally decided to talk to me, huh? You are? I'm, me, I guess. No, you aren't.
I'm me. For once, think before you answer. It's not easy. That's why Mr. Director's so terrified about the test. Wait, you know about the test too? Why wouldn't I? It's called TAT, and it involves a series of repeated questions that try to get the test subject to make up a logical story based on their own desires, emotions, motives, and personal เนี่ยมันเข้า experiences. ข่ายการแบบว่าการทดลอง Most participants มากๆเลย end up projecting their own แบบทด subconscious สอบ onto a ให้ฟัง character นู่น in a ฟัง made-up นี่ story มี without คน even สัมภาษณ์ realizing. มีคนถามตอบให้ทำซ้ำไปเรื่อย So, that's what it is. Yes, and it wouldn't be if it were just that. The problem is, this hospital is doing more than just a simple test. Something much more intense. Huh? Like what? They put extreme pressure on the test subjects, causing them to lose themselves in the stories they make up. Even once the test is over, they lose track of reality, which can lead to the development of multiple personalities. And those whose minds are already weak, they lose track of who they are altogether. Textbook delusional right there. Ha! Well, I'll be. No wonder Mr. Director's about to shit his shorts. Don't concern me, though. Oh yeah? Then how about this scenario? Deep down, you, me, all of us constantly struggle with our own issues. Pretty normal, right? Well, during the test, people tend to project those conflicting thoughts onto different characters in the stories they make up. Each thought becomes its own character, constantly engaged in a bitter back-and-forth argument with its other half. ๆเนี่ยสะกดจิต Until finally, แล้วก็ they lose เชิง the เหมือนให้เล่น ability to become one again. ให้เล่นอะไรนะ ให้เล่นบทบาท Wait, is she talking about us? I'm calling BS! Hey, don't look at me. I'm not the one running the tests. I just wanted to let you know to be แล้วก็ prepared. ทำให้แบบว่าสวมตัวตนอีกตัวตนหนึ่งจนสักพักหนึ่งไอ้คนโดนทดสอบมันแยกไม่ออกว่าอันไหนเป็นตัวจริงของเขา Sounds a little, I don't know, fun. No one's ever been able to give me a run for my money before. Oh, what do you know? Sounds like some kind of, I don't know, metaphysical test. Metaphysical my ass! It's a scam, pure and simple. And you can't bullshit a bullshitter. I am unscammable. Oh, shut up. I need to think. Thinking never did you any good. Metaphysical. Whatever. I'm gonna hit the hay. Sorry, officer. Just so happens. Not yet. Why you even bother, Nellie? Journalists are the watchdogs of society. Or haven't you heard? Yeah, and what good did any of that do you, huh? The cops didn't even believe you. You've heard about the Unabomber, correct? Huh? Who do you think I am? Of course I heard of them. Mm-hmm. Henry Murray, the inventor of TAT, used his test to evaluate soldiers during World War II. During the Cold War, he used it to interrogate spies. But did you know that he also gave it to innocent students back in 1959? Oh, yeah? What's all that got to do with the Unabomber? Are you kidding me? Well, it just so happens that a certain 17-year-old boy, Ted Kaczynski, was one of his unwitting test subjects. And, well, you know the rest. Over a period of 18 years, he ended up making and sending at least 16 bombs. What I'm trying to say is, destroying someone mentally can have repercussions far beyond one person. Well, I'll be damned. And that Henry Murray fella's got blood on his hands, too. I don't know if I'd go that far. Science and all the experiments that go along with it are, well, they're not wrong. It's just that sometimes people can get in so deep that they lose track of the boundaries of morality. I have nothing against the doctors here. Really. I simply want to get the truth out. It's my hope that people can learn to respect humanity while still pursuing science. You move me. You know, if Mr. Director had his say, he'd just... Shut up! He told you not to tell anyone! All right. My lips are sealed. I'm next door.
You hear that? Oh, you can hear it too? Thought it was just in my head. No, it's definitely real. Sounds like it's coming from next door. All of you are hearing things. Need to up your meds. I'll go check. เนลลี่ออกไปเช็คแล้วผมข้าม Did not! Nellie said I have dissociative identity disorder. Nellie said I have dissociative... Yeah, but that's another crazy disease too! Nothing but BS coming out of her mouth. Once I inherit our old man's business and money, I'm gonna hire someone to cap her ass. Don't say things like that. That's a one-way ticket to jail. Seriously, if you pin this all on me again, oh, boo-hoo! As if you've never thrown me under the bus. You were a brat when we were little, and you're a brat now! Oh, what's a couple of misdemeanors? The old man... Anything? Out! ใครมา You got it? Then get the fuck out! Stop following me! Did you talk to the police, Silver Spoon? I did! I did too. Did you notice anything strange? คุณรู้สึกถึงอะไร That แปลกๆไหม lady cop had a real attitude. Kept saying I had schizophrenia. Well, you've got it. You're a complete schizo. Don't interrupt me. Just stop talking already. Both of you are giving me a headache. The cop that questioned Silver Spoon was a chick, Mr. Director. That means there's more than one of them. มิสเตอร์ดีเรคเตอร์ขอใหม่นิดนึง You think they're on to Mr. Director? The cop that questioned Silver Spoon was a chick, Mr. Director. A headache. The cop that questioned Silver Spoon was a chick, Mr. Director. That means there's คุยกับนี่อยู่ใช่ไหมคนนี้น่าจะชื่อมิสเตอร์ดีเรคเตอร์ more than one of them. You think they're on to us? Maybe we change the plan? Make a run for it while we still can? I mean, the gate is wide หนี open. เลยดีไหม No, the show can't end like this. ไม่ You want to know the truth? โชว์จะจบแบบนี้ไม่ได้ All this time, the lies, the manipulation. Don't you crave retribution? Lies ain't the half of it. They probably want to steal my company while I'm not there too. Your company? When did it become your company, huh? Oh, shut up about your stupid company. No one cares. Yeah, well, either way, it's time for the doctors here to pay up. Right you are about that. Our plan is already in motion. With the doctors under our control, all we need to do is wait for the police to leave. Then this hospital will be ours. Yeah, well, I still don't get how the police knew to show up at just the right moment, you know? Someone must have ratted on us. You make a good point. Who could have called the police then? George? Nah, he was already in with the maestro before any of us even did anything. Probably doesn't even know what's going on. Jennifer then? This could turn out bad for us. If the cops were to search the bathroom. Jennifer? No, I can't be her. I stole a phone. What? I thought I told you to lock her up, not steal her phone. Give it here. Recent calls. Well, the last call she made wasn't to 911. Why don't we try calling it? You can't just do that. We don't know who it'll call. เอ้า Then what are you looking at me for? แล้วมองหากูทำเผือกเลย over. Oh my. And over. Me for? Hand it over. ส่งมันมา And whose phone is this? แล้วมือถือใครหึ From that stupid cop earlier. But you know what? Good. Here's what's really weird. Who calls a cop directly rather than 911? You stole this from the police? How many other phones have you stolen? I don't got any more phones, but I do have this. You are a real piece of work. Why would you steal a TV remote? Got it from Ray earlier. It looks like a phone, you know? Even fits in your hand like one. I couldn't resist. Stick to the... That a police siren? Which part of stick to the script don't you understand? If you would have just followed your lines, you wouldn't have run the risk of getting us all into trouble. Now, if the police come back here, our plan is ruined. All แผนเราพัง our หมด efforts down the drain. I'll keep the doctor's phone for now. You return both of those, but don't get caught. But I never learned to return stuff. Make it happen.
All right. That's odd. Hey, Emily, you gotta turn that thing on before you can watch it. There's this thing called a remote. Emily. Can't do this to me. Hey, ไอ้สามคนนี้เนี่ยไอ้สปูนมิสเตอร์ดีเรกน่าจะใช่มิสเตอร์ดีเรคเตอร์ไอ้สปูนแล้วก็ไอ้คนนี้ไม่รู้ใครนะครับเหมือนน่าจะเป็นผู้ป่วยทางจิตในระดับหนึ่งแล้วมั้งไม่ชัวร์นะครับแต่ก็คือพวกเขาต้องการออกจากที่นี่แหละเขาก็เลยหาแผนอยู่นะครับแผนที่จะหนีออกไปแต่ว่าพวกตำรวจมาซะก่อนซึ่งมาได้ไงก็ไม่รู้ก็เลยผิดแผนนะครับทีนี้คำถามของผมก็คือตอนที่เนลลี่ไปห้องน้ำเนี่ยมันมีคนอยู่ในห้องน้ำก่อนแล้วคำถามก็คือใคร2 คนด้วยงั้นเงียบตลอดเนี่ยจนมีเสียงเคาะเนี่ยไม่รู้ใครเคาะนะครับแล้วก็เนี่ย Who's that knocking? ใครเคาะ Ray? เร What ย์ are you doing here? ไปทำอะไรในนั้นวะ Who น่ะ did this to you? ใครทำนายเนี่ย I'll explain everything later. Quick, untie me. โอ้ย I can do that, but only on one condition. Just say it. มีเงื่อนไขหนึ่ง Whatever you want me to do, ว่ามา I'll do เธอจะใจฉันทำอะไร within my power, of course. You need to prove to everyone else that I'm not crazy so I เธอ can ต้อง get พิสูจน์ discharged. Consider it ว่า done. ฉันไม่บ้า I knew you weren't crazy a long time จะได้ ago. แจ้งฉันนึกว่าเธอบ้ามานานแล้วสิ Then you can get me เอ้ย out of ฉัน here. รู้แล้วว่านายไม่ได้ Well, บ้ามานาน I'll แล้ว do my best. แปลไม่รู้เรื่อง Remember, I'm just a caregiver. The doctors are the ones who have the final ไอ้2 say. คนนี้ดูเหมือนจะปกตินะ Speaking of doctors, Jennifer's in the room next door. We gotta save her too. เจนนิเฟอร์อยู่ห้องข้างๆเจนนิเฟอร์ด้วยเหรอ Doctor, wake up! Where am I? ฉันอยู่ไหนเนี่ย What happened? เกิดอะไรขึ้น Someone apparently knocked you out. มีคน Got น็อก some คุณ blood on you there. I remember that much. ฉันจำไม่ค่อยได้ Why am I in the bathroom? แล้วไงฉันไม่อยู่ในห้องน้ำวะเนี่ย There. Wait, you weren't out cold, Ray. What happened? Huh? Hey, what are you? Ray! What the fuck? You killed her! อุ้ย She'll be fine. Anyway, better her than us, right? What are you even talking about? คุณพูดเรื่องอะไร What's going on? เกิดอะไรขึ้น Okay, so here's what happened. While you were treating patient number 68 earlier, you Con- remember that, right? ก็ที่ I คุณ was talking with James. ได้คุยกับเจมส์อยู่ Heard this loud noise all of a sudden, so I went to check. Turns out 68 broke the window and took off. By the แล้ว time ก็ I เรื่อง came ที่คน to ไข้ check หล up บหนี on you, you were already out cold. ส่วน Had คุณหมด this สติไป cracked ashtray next to you too. This got me all in a panic. So I didn't notice that the gate to the inpatient sector wasn't locked. Next thing I knew, a bunch of patients had all gotten out. They charged me, tied me up, and threw me in the bathroom. Then they dragged you in after I was tied up. Jesus Christ. Then Nellie was in on this too? She doesn't really strike me as the violent type. I don't know about that, but I'm not taking any risks. They're all crazy. Who knows what they're capable of? But what is it they're trying to do? And why didn't you call the police when you had the chance? Everything happened so fast. 1 second, I was trying to figure out what happened to you. The next, those psychos jumped me. Huh? Where's my phone? Don't tell me they took it. Oh, wait. Oh. God damn it, it's gone! Not my phone, something else. Caregivers aren't allowed to bring phones inside the hospital. You know, that's the rule here. Well, that's stupid. What do we do now then? We can't even call the police. เราโทรหาตำรวจ How ไม่ได้ many people did you see in her earlier? Don't tell me everyone is in on this. I saw Clep, Silver Spoon, Oscar. Oh, right. And Mr. Director. I'm telling you, it was chaos. There might have been more of them. I don't know. And all of them working together? They're not even suffering from the same illness. This is certainly a first. What do you think they're trying to do? Escape? They took the keys, but as far as I know, they haven't left. ไอ้พวกนี้มันเอากุ All ญ I แจ could ไป tell was that Mr. Director seemed to be the ringleader. Something about manipulation and brainwash. เนี่ยล้างสมอง It's a coup? A coup?
Yeah, they want to take over the hospital. That's มันอยาก why จะ they ยึด did โรงพ this ยาบาล thing. You haven't seen George, have you? เห็นจอร์จบ้างไหม Maybe he's still in the treatment room? ไม่อาจจะอยู่ในห้องบำบัด Is that an alarm? อะลามเหรอ Probably somebody's alarm clock. I wouldn't worry about it. ฉันไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอก Then what do we do? งั้นเราเอาไง It's only a matter of time before they find us here. Honestly, I think the two of us can hold him off. Klept, he's basically a stick. Oscar's a wuss. Silver Spoon's lucky if he isn't fighting himself. And Mr. Director, he's an old man. The only reason they got the jump on me last time was because they caught me off guard. But you and we'll have the element of surprise next time. Why don't we just sneak into the director's office and use the landline to call the police? Hey, good idea. Come on, let's go. Stay calm. We've got this. No looking around, just stay quiet and follow me. โอเคงงว่ะคือสรุปว่ามันมีใครไอ้นี่บ้างวะเนี่ยมีใครเป็นผู้ป่วยจริงๆบ้างเพราะที่คิดออกตอนนั้นน่าจะเป็นเอมิลี่เพราะเจมมันเฟกใช่เจมมันเฟกแล้วก็ตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าไอ้ที่มาคุยนี่ใช่มิสเตอร์ดีเรคเตอร์หรือเปล่าแล้วก็ไอ้หมอนี่เป็นใครก็ยังไม่รู้คำถามก็คือไอ้หมอนี่มาจากไหนดีกว่าอันนี้ย้อนนี่มันอยู่ในห้องนั้นตั้งแต่แรกเลยโอเคนี่มีคนเดินอยู่นี่ด้วยดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน Hey, Nick Murphy! Nick Murphy! นี่ไงแม็กเมอร์ฟี่ Hey, I know. Gotta wait till after I get out. Got no money in this shithole. hey, you want to do business with me? You do it my way. That means no credit. I already made an exception. Let you try out the phone. And now that you know it works, you gotta pay up. Unless you want me to tell Jennifer you stole her phone. Don't be a rat. All right, fine. How about I just give it back, huh? Then you can sell it to someone else. I can live with that. Hand it over. Wait. Before you leave, do you know if they caught patient number 68 yet? The one who escaped. Nope. Not as far as I know. What about the police? They here yet? Now that you mention it, Mr. Director did say he heard a siren earlier. Anyway, here's your phone. No hard feelings, huh? Next time, if you got money, we could do business. ไอ้นี่มันเหมือนโจรมากกว่า What took you so long? I got a business deal. All taken care of now, though. Business deal? I told you to lock those two in the bathroom. That's I did. Don't worry, but ฉันบอกให้แกสองคนขังสองคนนั้นไว้ในห้องน้ำ Should we lock him up too? George is conducting one of those brain goggle sound experiments on the maestro. If we interrupt them, there's a chance we'll fry our friend's mind. Fine, we'll let him be for now. But what if the police decide to barge in there later? I've made arrangements. Oscar will try to send him away. Should he fail, he'll lead the police to us. When that happens, I need you to give a winning performance. Don't you worry about that. I may not be an actor or anything, but I'm an ace at improv. Hey, well, now what? Hit him! Perfect. First, we'll take control of the hospital. Then, we'll rescue Maestro. Seriously, though, that test Maestro went to. What's it all about, huh? You guys keep saying he's fucked. What the hell did I do to him in there? I didn't know much about it myself until I spoke to Nellie. She calls it a thematic apperception test, or TAT. TAT? What's with all the acronyms nowadays? Can't hardly tell what the hell something is. Do we even know it's legit? You know Nellie. She throws Dr. Mumbo Jumbo like this around all the time. Full of shit, if you ask me. Who's to say she's not just making shit up on the fly? You really gonna believe a windbag like her? On this matter, yes. It's like I told you already. This isn't a real hospital. No, this is nothing more than a reality show. And the reason you don't remember is for exactly this reason. The test. That TAT has brainwashed all of you. You don't even remember who you really are. Brainwashed? The hell? Yes, all of us. We were participants in this theater verite.
Over time, the rest of the crew, the true evil behind this, manipulated our gray matter using these so-called tests. They made us believe we were mental patients. Mental patients! Fortunately, my experience as a director allowed me to see through their wiles and maintain my true sense of reality. A professional like me can spot an amateur from a mile away. No wonder those doctors keep telling me I'm sick. These doctors, they used these tests to toy with our brains, giving us all sorts of wild hallucinations. Once our heads are adequately scrambled, they give us a new identity. By doing so, they keep us trapped in this never-ending reality show, day by day losing more of our hold on reality. In short, the doctors aren't real doctors, and we aren't real patients. We're nothing but actors in this twisted, cruel production. We're the actors? I thought Oscar was the only actor in this place. Are you both patients here? Oh God! Oh God! My stomach! Sorry. I gotta go. And just where do you think you're going, sorry. pal? Sit back down. You can leave when I say you can leave, which is after you've answered my questions. Okay. Whatever you say. Both of you sit down and behave yourselves. I want you to answer the officer's questions. Also, officer, I don't understand what you hope to gain by interrogating these patients. That's a nice costume you got there, officer. Pretty convincing, even. Your lines, on the other hand, have room for improvement. You can't start off that strong. You lose any sense of foreshadowing. Just makes the audience feel off. We've nicknamed patient 49 Mr. Director. Believe it or not, he suffers from something called the Truman Show delusion. In his mind, he's making a masterpiece, and we're all just actors. We rely on role-playing therapy to treat patients like these. Trying to interrupt or correct him would just get us nowhere. But if we play along, he'll calm down soon enough. Mr. Director? I'd like to ask you a few questions. Who are you, really? Look me straight in the eye. That's how you do it. Much better, much better. You gotta have a quiet sense of intimidation. You don't need to shout to be coercive. Go back and re-enter through the door. Let's shoot this scene again. What the hell? Please, officer, he meant no harm. Remember, I mentioned some of our patients are likely to initiate contact. Well, what about that one, huh? Mr. Bathroom Emergency. Was that real? Or just some excuse so he could leave? Him? He's a thief. Hey, that's defamation. You hear me? I'm a law-abiding citizen. Behave. Patient number 36 suffers from an impulse control disorder commonly known as kleptomania. He simply cannot stop himself from stealing. Doesn't matter the person or place. I didn't realize sticky fingers were a disease. But he's already in here, so why'd he try to run? Old habits die hard, I suppose. This one was constantly being hounded by the police, arrested multiple times. The sight of you probably triggered a conditioned response from him. Bullshit! Just ask around. When did I ever get caught? Huh? Ha! You're saying you never got caught? Then why did you end up here? He was a repeat offender, you see, always stealing old phones. The police found it so odd that they gave him a psychiatric evaluation. And wouldn't you know it? He was certifiable. So, instead of sending him to prison, they sent him here. Quite the nutcase, I see. Yeah, well, we are doing our best to treat them. Let's check the next room. ไม่ได้ชื่ออยู่ดีเว้ย Cop should have moved on by now. You want me to take a look, Mr. Director? No, you should stay here. Oscar will handle everything. Yeah, but something don't feel right. Cop. เดี๋ยวออสการ์จะจัดการทุกอย่างเองแปลว่าไอ้นี่ชื่อเคลป์เหรออีกคนชื่อออสการ์ถ้ามันมีคนอื่นถ้ามันไม่ได้มีตัวละครมากกว่านี้อะนะ
ถ้ากับว่าออสการ์ก็คือคนที่อยู่กับโทนี่ดิถูกไหม Earlier, felt like he was checking if we were crazy or not. I mean, for real crazy. You think the hospital sent them? You may be onto something. After all, everyone in this hospital, barring us of course, was sent by the hospital. They're all part of the masquerade. No wonder he acted so weird. The only thing a cop ever gave me before were a pat down and a pair of cuffs. None of those weird questions. Good that we got you on our side to see through his disguise. I was about ready to piss my pants. Honest to God, you know how I feel about 5-0s. Real cops, fake cops, none of it matters. This hospital wants to drive us crazy. Literally. Maybe we should simply play along? Once today's over and we've taken control of this place, the truth will finally be revealed. Then let me go check it out. If they're gone, we can get started with the plan. Hush, what did I just tell you? For now, we lay low. Boring. Performance. How was I doing, Mr. Director? Like a real professional, yeah? It was an exceptional performance. Not only did you deliver your lines with passionate bravado, your improvisation was on point. Always adjusting your lines and tones to correspond with the other actor's delivery. You truly are a master thespian. Yeah, well, you didn't have to give me such a hard time. Sorry. Occupational hazard. Once I get in character, I'm no longer reciting lines. I am the character. Now, I don't like to brag, but that wasn't even the best performance I ever given. For most of my roles, I've done months of research. If I had more time, I'd have checked myself into a real mental hospital for at least 6 months. Stanislavski's system pushes me to fully embody my characters by learning how they really live. Yes, of course. What about the cops? Have they left? Good thing you heard the siren and figured out a plan quick. If you hadn't sent me out there to stall them, God knows what they would have found by now. What are they even investigating? The runaway patient? Yeah, that's what they said. Figured out a plan quick. Of course. What about the cops? Have they left? Good thing you heard the siren and figured out a plan quick. If you heard the siren and figured out a plan quick. Have they left? Good thing you heard the siren and figured out a plan quick. If you hadn't ถ้าเรื่องไซเรนแล้วออสการ์เป็นคนรู้เท่ากับว่าออสการ์คือโกสต์เหรอใช่ไหม sent me out there to stall them, God, what they would have found by now. What are they even investigating? The runaway patient? Yeah, that's what they said. But, at least to me it seemed like that was just a cover-up. They didn't even check out the room where number 68 escaped. They barely even looked out the window, too. Nope. Both of them went straight to the patient rooms. You don't think they're looking for Jennifer? Could they be on to our plan? At first, that's what I thought too. But now, not so sure. Seemed more like they were going around looking for someone sane. Then they've lost their minds as well. Looking for sane people? Inside a mental hospital? Cops are a bunch of idiots anyway. I'm gonna go out and check again. I'll let you know. I'll go check room 1 as well. Let's go! Wait for me! James. You! Stay away from the gate! Get your ass back to the day room! For crying out loud! Giver, huh? You really think you're a caregiver, huh? What the hell's going on? คนป่วยจริงๆคิดออกคนเดียวก็คือ what โอ้โหมีหลายคนใครคือผู้ป่วยทางจิตจริงๆหรอใครเป็นคนที่ป่วยทางจิตจริงๆบ้างโอ้โหยาก
มีโอเคเดี๋ยวเจนนิเฟอร์เรย์ไม่ได้ป่วยจอร์จเป็นหมอไล่แต่บน2 คนนี้3 คนนี้เป็นตำรวจไม่เกี่ยวออสการ์ก็ไม่น่าจะใช่เป็นใช่ออสการ์มิสเตอร์ดีเรคเตอร์ไม่ใช่เจนนิเฟอร์ไม่เกี่ยวเจนนิเฟอร์น่าจะเป็นหมอแต่โดนกระทืบไปเรย์ก็น่าจะคล้ายๆกันโดนกระทืบเหมือนกันจอร์จเป็นหมอจอร์จเป็นหมอไม่น่าใช่มาเอสโตรถือว่าเข้าข่ายไหมอ่ะไม่เข้าใจฮะเนลลี่ไม่ใช่เนลลี่ปกติสปูนอันนี้ก็เข้าข่ายอยู่นะเพราะมัน2 บุคลิกใช่ไหมล่ะเอมิลี่เจมส์ไม่ใช่เจมส์มันเฟกไอ้นี่มันขี้ขโมยมันนับเป็นป่วยทางจิตไหมวะไม่รู้แต่ถามว่าใครคือโกสมีคนเดียวเหรอยากว่ะ Why were the police here? คนที่รู้คนที่โลกกับการที่เดี๋ยวนะงั้นในตอนสุดท้ายHey, Emily, you gotta turn that thing on before you can watch it. There's this thing called a remote. Emily. Don't do this to me! โกสต้องเป็นคนวางระเบิดสิเพราะฉะนั้นเจมกับออสการ์เนี่ยมันรู้หรือว่าเดี๋ยวนะมันรู้อยู่แล้วหรือเปล่าแบบว่าเจมกับออสการ์เหรอคือไอ้3 คนนี้ไม่ใช่แน่ๆเคฟก็ไม่น่าใช่เพราะมันอยู่ตรงระเบิดมันก็โดนระเบิดตายเพราะงั้นคนอื่นที่น่าสงสัยก็จะเป็นจอร์จแต่จอร์จโดนน็อกสลบไปแล้วไม่น่าเกี่ยวเจนนิเฟอร์เรเนลลี่ตัดออกได้สปูนอันนี้ยิ่งเจ๊งเลยมิสเตอร์ดีเรคเตอร์เป็นไปได้มาเอสโตรเป็นอยู่ในห้องไม่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดช้อยทั้งหมดแล้วคนจะเหลือเจมออสการ์แล้วก็มิสเตอร์ดีเรคเตอร์แต่มิสเตอร์ดีเรคเตอร์คือเจมส์ลั่นออกไปว่าอย่ากดระเบิดอย่ากดปุ่มไอ้รีโมททีวีไม่งั้นมันจะระเบิดคือ2 คนนี้เขารู้อยู่ก่อนแล้วใช่ไหมว่ามันมีระเบิดอยู่แล้วมันเป็นรีโมททีวีใช่ไหมคือมันก็วางแผนเหมือนกันอะไม่ชัวร์ว่ะคือตอบครั้งนี้น่าจะผิดไม่ได้ไม่รู้สิอุ๊ยตกใจหมดเทปมันเล่นต่อโอเคเรามาที่การตัดช้อยนี่ตอนที่ระเบิดไปแล้วจอร์จตอนสลบไม่น่าใช่เจนที่อยู่ในเกิดเหตุมีออสการ์มีเจมแล้วก็เอมิลี่กับเคลป์น่าจะตายเอเวล่าเมอร์ฟี่โทนี่ไม่เกี่ยวเพราะเป็นตำรวจมาเอสโตเป็นอยู่ในห้องตัดออกได้จะเหลือตอนนี้เหลือเจมกับออสการ์เหลือสปูนก็เป็นอาการน่ะไม่น่าจะใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ขอเข้าไปหน่อยว่า All right. That's odd. We've been here for a while now, but there's been no sign of Nellie. There was some kind of weird sound earlier, so she went to check. Probably went to the bathroom. It was indeed wait, to the bathroom, you said? To the bathroom you said แปลว่ามิสเตอร์ดีเรคเตอร์เป็นคนที่ทำให้พวกนี้สลบยากกว่าจะรู้ได้ไงว่าโกสเป็นใครวะไม่มีทางรู้เลยดิหรือผมตกหล่นคือคนที่รู้เรื่องระเบิดอยู่ก่อนแล้วห้ามกดเนี่ยจริงๆมันควรจะกดใช่ไหมมันไม่มีใครน่าสงสัยเลยอ่ะมันก็น่าสงสัยหมดแหละแต่ทุกคนมาวางแผนหนีมันก็หมดอ่ะแต่จะมีแต่ออสการ์กับเจมส์เนี่ยที่ผมสงสัยแต่ว่าไอ้ประโยคที่ว่าเนี่ยแถวเนี้ยไอ้ประโยคที่ว่ามันเซตแทรปไว้ก่อนเนี่ยคนที่เซตแทรปในนี้ก็ควรจะเป็นโกสใช่ไหมล่ะเพราะงั้น They didn't even check out the room when number 68 escaped. They barely even looked out the window too.
It's just a real mental hospital for at least 6 months. Stanislav. แถวไหนวะ Exceptional performance. Not only did you deliver your lines with passionate bravado, your improvisation was on point. Always adjusting your lines and tones to correspond with the other actor's delivery. You tried. You didn't have to give me. Optional hazard. Once I get in character, I'm no longer reciting lines. I am the character. I don't like to brag, but the best performance I ever given. For most of my roles, I've done months of research. If I put myself into 6 months, The cops. Have they left? good thing you heard the siren and figured out a plan quick. If you had เนี่ยในประโยคตรงเนี้ย sent me out there quick, the siren and figured out a plan. Cops. Have they left? ไปหรือยัง Good thing you heard the siren and figured out a plan quick. If you hadn't sent me out there to stall them, God knows what they would have found by now. What are they even investigating? The runaway patient? Yeah, that's what they said. But ยากว่ะคือมาหาโกสแต่โกสไม่เคยอยู่ในนี้แล้วก็ในตอนสุดท้ายเดี๋ยวผมขอไปฟังไอ้ที่2คนนั้นมันคุยใหม่ออสการ์กับเจมเนี่ยว่ะออสการ์มันชวนเจมมาคุยนี่ว่ะใช่ไหม What the hell's going on? Why were the police here? things are getting out of control. I was just playing along with Mr. Director and the other crackpots, right? Figured if we really did take over the hospital, it'd be much easier to look for Ghost. No way it's a coincidence. You notice anything off about those cops? Well, they were definitely looking for someone. That much was obvious. But the way they were interrogating every single patient makes me think they're after Ghost, too. Why would the authorities suddenly be searching for him? Until we got that tip, everyone thought he was dead. Maybe they got it, too. Anyway, what have you found so far? Haven't locked down Ghost yet. But I did find his plan B. Plan B? Pure coincidence, actually. The TV remote went missing, you see, and the button on the TV doesn't work either. It got me curious, so one day I volunteered to cover Ray's night shift. After everyone left the room, I opened the TV set. Guess what I found? A bomb. Bingo! Anyone turns that thing on, it'll explode. I bet that's probably why he took the explode. I bet anyone turns that thing on. A bomb. Bingo! Anyone turns that thing on, it'll explode. I bet that's probably why he took the remote. That's further proof it was Ghost who blew up the police station. To kill his crew and fake his own death. But why would he plant another one in the same place he's hiding? That's why I said it must be his plan B. Sure, the hospital's been a safe place to lay low, but someone clearly knows he's still alive. Otherwise, they wouldn't have put a bounty on his head and we wouldn't be in here. Ghost probably planted the bomb for just such an occasion as this. He can blow the place sky high and vanish into the wind again. Poof! Sounds right up his alley. Anyone? เดี๋ยวนะคือตอนเนี้ยออสการ์ไม่น่าใช่ละเจมก็ไม่น่าใช่เพราะว่าเจมเป็นคนคือเจมมันฟังดูเป็นไปได้นะแต่ว่าไม่งั้นเขาจะบอกแผนทำไมวะจริงไหมเขาจะบอกแผนเขาจะเอามาคุยกับออสการ์ทำไมในเมื่อถ้ารู้ว่าอันนี้คือแผนของโกสที่ว่าระเบิดเหมือนกับรอบที่แล้วที่ฟังมานะเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเขาไประเบิดในสถานีตำรวจแล้วก็แกล้งว่าตัวเองตายในเหตุระเบิดนั้นไปด้วยแล้วก็หายไปทุกคนเข้าใจว่าเขาตายหมดแล้วซึ่งถ้าพวกเขาคิดว่าโกสยังอยู่โกสก็ต้องวางแผนระเบิดอีกแล้วถ้าโกสใช้แผนเดิมที่ว่าระเบิดแล้วให้เหมือนกับว่าตัวเองตายอีกแล้วคนที่มีรีโมทอยู่ในมือก็ make sense ไหมวะสงสัยตัวเองไม่ค่อยมั่นใจเพราะในเหตุที่ช่วงระเบิดเคลป์คือคนที่อยู่ใกล้ระเบิดกับเอมิลี่
เราจะตัดทุกคนออกไปได้เลยเพราะว่ามิสเตอร์ไดเรคเตอร์เนี่ยมันดูแพนิคทันทีเลยทันทีที่รู้ว่าเนลลี่ไปที่ห้องน้ำเพราะงั้นขอเช็คเอมิลี่อีกทีหนึ่งเนี่ยเอมิลี่ไม่ไปไหนเลยเอมิลี่ทำเพลงอยู่ตรงนี้ห้องนั้นมาต้องตอบแล้วผมว่าใช้เวลานานมากนะครับคนที่ป่วยจริงๆเนี่ยน่าจะมีแค่สปูนกับเอมิลี่หรือจริงๆอาจจะเป็นเอมิลี่คนเดียวก็ได้นะเว้ยมันไม่รู้มันนับไหมอ่ะใครคือผู้ป่วยจริงๆเหรอก็คือแต่มันมีตัว S ไงมันแบบว่ามันอาจจะหลายคนเพราะงั้นผมจะขอตอบว่าใครเป็นคนโกสนะครับก็ผมเดาว่าขอเป็นเคลป์แล้วกันผิดถูกไม่รู้นะครับผมไม่รู้จบเลยไหมด้วยเพราะว่ามันมี achievement ที่มันไม่ได้บอกนะอัน1 2 3เอาเนมมาร์คคอนเล็กลี่แต่ว่าตอบ2ข้อไม่มีอะไรถูกเลย ไม่ถูกเลยวะเดี๋ยวนะอยากหรือว่าจริงๆคือเอมิลี่คนเดียวถ้าเคลไม่ถูกเคลต้องหรือว่ายังไม่ใช่เว้ยเนมทุกเนมถูกนะครับผมแต่ว่า2 question เนี่ยยังผิดอยู่ยากว่ะไม่ใช่เอมิลี่คนเดียวอ่ะงั้นเคลกับสปูนอะโอเคท่านผู้ชมคือเมื่อกี้นี้เล่นเลยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าไงผมกดตรงเนี้ยนานมากกว่าจะหาว่าใครเป็นอะไรยังไงบ้างใครเป็นผู้ป่วยทางจิตจริงๆบ้างใช้เวลานานมากผมก็เลยกดสต็อปอัดไปก่อนเพื่อที่จะไม่ต้องเปลืองดิสก์นะครับแต่ว่าตอนที่ผมกดเจอแล้วผมเล่นต่อไปอีกหน่อยนึงเนี่ยผมลืมกดอัดต่อแต่ยังเรียกว่าผมกดออกมาเมนูได้แล้วมันยังเซฟให้อยู่ตรงนี้นะครับโอเคเราก็จะนี่แหละอันนี้คือถูกแต่ถูกได้ยังไงกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน Excellent work, detective. งานดีมากคุณนักสืบ I have just one ฉัน last มี question. คำถามสุดท้ายให้กับคุณ What I have just one last question. ฉันมีคำถามสุดท้ายให้กับคุณ Who are you? คุณเป็นใครโอ้กูเป็นใครในสถานที่เนี่ยมันน่าจะโรงพยาบาลเมื่อกี้แน่เลยแต่ว่าคือหมายเลข68อ่ะคือไม่ใช่สิต้องเรียกว่าตอนนี้มีหมายเลข68ผมคิดไปเร็วไปหน่อยมีเคลป์คาเมลอนมิสเตอร์ดีเรคเตอร์ไทเลอร์เอมิลี่มาเอสโตรพวกนี้คือทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งไม่น่าจะใช่เราเพราะว่าเรานี่ไปแล้วนี่เพราะเราเขาเรียกว่าไงนะเราไขคดีพวกเขานี่เพราะงั้นไม่มีทางที่ใช่ไหมไม่มีทางที่เราสักคนเองจะมานั่งอยู่ได้เพราะงั้นจะเหลือแค่68กับดีเทคทีฟซึ่งตอนแรกที่ทักบอกตลอดถ้าเราเป็นตัวชิบหายแล้วกูเป็นใครวะเดี๋ยวนะ68อันนี้คือผมคุ้นเลขแต่ว่าเขาได้พูดถึงในโรงพยาบาลเมื่อกี้ไหมโอ้โหสั่นด้วยเขาได้พูดถึงในโรงพยาบาลเมื่อกี้ไหมแต่ว่าที่เรามาทั้งหมดนี้มันถ้าเราจะว่าเราเป็นหมายเลข68ก็เป็นไปได้แต่ว่าที่เรามาทั้งหมดนี้เรามาในฐานะของนักสืบแล้วเราก็เป็นนักสืบตลอดมาถึงจะมั่วบ้างก็ตาม68เนี่ยมันใครไม่รู้อ่ะใช่เราไหมก็ไม่รู้ชิบหายแล้วกูเป็นใครวะแต่ว่าครั้งแรกที่เจอกันเขาบอกว่าเราเป็นนักสืบเนี่ยใช่ไหม
น่าจะใช่แหละโอเคต้อง answer เหรอคุณเป็นใครผมคือนักสืบใช่มือไล่ระบบนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อนั่นแหละอะไรก็ตามโอ้กูเลิกคิดดีกว่ากูนักสืบยังไง Congratulations, detective. ยินดีด้วยคุณนักสืบ The final test. คุณผ่านการทดสอบสุดท้าย By ตอนนี้ now, you've probably realized คุณน่าจะรู้แล้วว่า the last case was mixed with some คดี of the ล่าสุดนี้ voices from ผสมกับ previous one. เสียงจาก It คดี threw ที่ the แล้ว other ด้วย testers into a state of deep confusion. มันจะทำให้คน But ที่ you เข้า didn't มา lose ทดสอบ yourself like they did, สับสน which อย่าง means มาก you are แต่ now คุณไม่ qualified to call yourself a เรียกได้เลยว่า true คุณคือ acoustic Acoustic detective. Detective ที่แท้จริง Since you've mastered the system, เมื่อ you คุณ can take สามารถ it เข้า with ถึง you. ระบบนี้ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว You never know คุณก็เอาไปด้วยเลย when it's handy. บางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณก็ And ได้ if you hear any residual voices, แล้วถ้าคุณได้ยินเสียง auditory hallucinations, แบบว่าเสียงหลอน I เสียง trust อะไร you'll อื่น master those too. ฉันคิดว่าเดี๋ยวคุณก็จะ In time. เรียนรู้ That มัน concludes ได้ the ทันที exam, detective. นั่นแหละสรุป Thank you again for ขอบ participating. คุณที่มีส่วนร่วม It exceeded all of my expectations. เรียกได้เลยว่าตรงความ You're คาดหมาย free ของ to ทุกชั้น leave ทุกอย่าง whenever เลย you like. คุณอยากจะออกไปตอนไหนก็ออกได้เลย อย่างนี้เลยเหรอคลิกอะไรอีกได้ไหมมีแต่ประตูเนี่ยประตูมันไฮไลท์มาให้คลิกงั้นก็เอางั้นผมไปเลยแล้วกันนะได้ใช่ไหมโอ้โหประตูแบบ 3D อุ้ย Thank you again for participating. ขอบคุณที่มีส่วนร่วม It exceeded all of my expectations. เรียกว่าตรงความคาดหมายเลย You're free to leave คุณ whenever ไป you ได้ like. เมื่อคุณอยากไป อันนี้คือเราเหรอ ที่เดินอยู่เนี่ยออกมา Who are มึง you? เป็นใคร Hey, buddy. เฮ้ยเพื่อน Come on, it's me. แนวหน้าฉันเอง Recognize your old pal? What the hell's got you? I'm a law writer. Asked him the basics. Picking up a So pal. he doesn't know anything. What โอ้โหกูงง แต่เสียงทุกคนเมื่อกี้คือเสียงที่เกิดในคดีไม่ใช่เหรอ ทุกเสียงเลย เอาจบแล้วงงอุ๊ยว่าอย่างไรก็ตามครับ เรียกว่างงไม่มีอะไรจะพูดเลยนี่ว่าเนื้อเรื่องเราโดนจับมาทดลองมันก็ไม่เชิงทดลองเหมือนว่าเราเป็นอาสาเราทดลองอะแหละเราทดลองระบบหนึ่งอยู่ผมข้ามเลยก็แล้วกันตรงนี้มีชื่อใครตัวชื่อใครบ้างไม่รู้อ๋อเราก็กลับมาที่หน้าเลือกมี DLC นะแต่ว่ามันน่าจะเป็น DLC ของเฉพาะภาษาจีนนะผมว่าแล้วก็มี Select ก็คือเลือกด่านไปเลยโอ้โหโอเคก็งงนิดหน่อยกับเกมนี้นะครับแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยคุณที่อยู่ตรงนั้นน่ะคุณเป็นใคร